Penyesalan itu selalu datangnya di akhir. Jika saat ini kamu lihat vakum ini harganya masih di bawah 50 ribuan, itu tandanya kamu masih beruntung dapatkan harga diskonnya. Karena saat ini diskonnya hingga 80%. Tapi ingat, harga sewaktu-waktu bisa berubah. Jangan lewatkan kesempatan ini. Vakum ini bisa digunakan untuk di dalam rumah dan juga di dalam mobil. Karena dia portable, ukurannya kecil, sangat compact banget untuk dibawa-bawa. Dan mempunyai 3 kepalanya. Ini ada sikat yang bisa kita taruh di bagian ujungnya. Dan juga ada kepala untuk peniup yang bisa kita taruh di bagian belakang sini. Ini fungsinya untuk meniup debu yang di bagian terselip-selip, teman-teman ya. Untuk kamu mendapatkan vacuum cleaner portable 3-in-1 yang daya sedotnya lumayan kuat kayak gini, hitungan detik beras disedot segini banyak. Jadi tunggu apa lagi, mumpung harganya sekarang lagi diskon, langsung cek di kiri bawah video ini. Kalau stoknya masih ada, check out sekarang.